Біз республиканың Мәсетле районы Хүлеймен ауылына юлландык. Ауыл матур йорттары уңган һәм дәртле халкы менән дә күркәм тиҙәр. Әйҙәгеҙ бергәләп ҡарап киләйек. Хүлеймен ауылы Йәмле әй буйында урынашҡан. Уға 1552 йылдарда Ҡошсо ырыуынан Сәйҙәш ҡарт нигеҙ һала. Бу аттар буйы Хүлеймен халҡы малсылыҡ, умартасылыҡ, игенселек кәсебен үҫтергән. Ауылдың килеп сығышы ла һөнәрле тигәнгә бәйле. Әле ауылда 200-дән артыҡ хужалыҡ, 500-дән артыҡ кеше иҫәпләнә. Авылда бик эшсән, тырыш халык яшәй. Улар бөтәһе лә сәхси хужалыкта мал туар, кош-ҡорт, йәшелсә емеш үҫтерә. Һәр береһе өй һала, балта оҫталары һәм тимер менән эшләүселәр бик күп. Авылда сәхси эшҡыуарҙар күп һәм улар эш урындары булдыралар һәм йәштәр ауылға ҡайта. Улар төпләнеләр, яңы йорттар һалалар. Авыл ҙурая һәм киңәйә. Бәрәкәтле ер тыуған ил өсөн арҙаҡлы шәхестәр үҫтергән. Һөләймәндәр уларҙы ғорурланып та, хөрмәтләп тә телгә ала. Уларҙың береһе Зағафуранов Фәйзрахман Зағафуран улы. Ул 17 йыл буйы Башҡортостан АСР Юғары Советы Президиумы рәйесе булып эшләгән. Нәжибә Маҡсутова. Ул тел буйынса белгес, доктор һәм әлбиттә беҙҙең ауылыбыҙҙың йөҙөк ҡашы тип әйтһәк тә була. Журналист Ризван Хажиев менән дә бик ныҡ ғорурланабыҙ. Бына минең ҡулымда булған китап Һөләймән һәм Һөләймәндәр беҙгә иң кәрәкле китаптарҙың береһе. Шунан һуң донъяның виртуоз ҡумысыһы Зәйнетдинов Миңлеғәфүр бынан да бик тығыҙ бәйләнештә мәктәп уҡыусыларына, ауыл халҡына ул үҙенең ҡумыҙ моңдарын бүләк итә һәм әлбиттә беҙҙе ҡумыҙ серҙәренә өйрәтеүсе лә булып тора. Тырыш һәм сәмсел Һөләймәндәр төрлө өлкәлә эшләһәләр дә һынатмайҙар. Ошо ауылдан намыҫлы хеҙмәт ҡаҙаныштары өсөн ат ҡаҙанған исеменә лайыҡ булған 24 кешеһе бар. Шулай уҡ улар үҙҙәренең почетлы кешеләрен дә билдәләгән. Уларҙың иғтибары менән ауыл тормошо яйға һалына, уңайлыҡтар булдырыла. Таҙалыҡ һәм төҙөкләндереүҙе халыҡ йыйылыш үткәреп берҙән башҡара. Беҙҙең Һөләймән ауылы боронғо башҡорт ауылдарының береһе. Беҙҙең ауылда яҡынса 500-дән ашыу кеше йәшәй. Шул төҙөкләндереү эштәре алып барабыҙ ауыл буйында. Хәҙер колонкаларҙы ремонтлап бөтә буятып таҙа тоторға тырышабыҙ. Урам тирәһен таҙа тоторға тырышабыҙ. Беҙ 2016 йылда ауыл йыйылышында, ауыл халҡы йыйылышында зыярат кәртәләү мәсьәләһен күтәрҙек һәм беҙ бик ыңғай башҡарып сыҡтыҡ. Бөтә ауыл халҡы көсө менән, ситтә йәшәгәндәр бөтә ярҙам итеп, ауыл халҡының аҡсаһына, ауыл халҡының көсө менән шул тимер торбалар ултыртып, сеткалар менән эшләп ҡуйҙыҡ инде. Икмәкле ауыл Һөләймән. Булдыҡлы һәм йүнсел Зәйнетдиновтар ауылда икмәк бешереү цехын булдырған. Улар ауыл халҡын ғына түгел, Мәсетле һәм Дыуан райондарын йылы икмәк менән тәьмин итә. Флорида Марат ҡыҙы уны тәбиғи әсетке ҡомалаҡтан бешерә. Ҡомалаҡлы икмәк. Шуның өсөн бөтөн халыҡ ярата. 45 магазин икмәк ҡуябыҙ. Әлеге көндә беҙ бешерәбеҙ 700 икмәк, 700 икмәк инде. Халыҡ уже кистән эҫе икмәккә, йылы икмәккә кистән килеп ала инде, иртән килеп ала. Аҙаҡ беҙ уже иртәнсәк икмәкте алып китәбеҙ. Ауылдың рухы ағинейҙәрҙә. Күптәнән үҙҙәренең ағинейҙәр клубын ойошторған. Улар башҡорт халҡының милли байрамдарын, дини көндәрен үткәрә, бергәләшеп мөнәжәттәр, бәйеттәр өрөнә, үҫеп килгән быуынға еткерә. Һөләймән ауылы райондың мәҙәни һәм рухи үҙәге тип әйтһәк һис тә яңылышмаҫбыҙ. Был ерҙә һәләт ярала, шиғыр туһа көйгә һалына, йырсылары ла табыла. Ҡумыҙ Зәйнетдиновтарҙың ғаилә символы. Милли музыка ҡоралында олоһо ла, кесеһе лә уйнай. Был ғаиләнән донъяның виртуоз ҡумысыһы Миңлеғәфүр Зәйнетдинов сыҡҡан. Уның моңонда ошо ерҙең тыны, тәбиғәттең ауазы, халҡының булмышы асыла. Башланғыс мәктәп һәм балалар баҡсаһы, ауыл халҡының өмөтө, белем усағы һүнмәһә, ауыл йорттарының тәҙрәләрендә лә нур һүнмәҫ ти ололар. Ергә береккәндәре лә төйәк иткән урындарын гөлбаҡсаға әйләндерә, ҡотло итеп йорт һала, йә кәсебен яңырта. Барыһын да булдырабыҙ, барыһы ла үҙебеҙҙең ҡулда тиҙәр Һөләймәндәр. Әлфиә Хәбирова, Дан Хәмитов, Мәсетле районы, Һөләймән ауылы.